CBC kogenderera, toma ojumbe yao goetera ase enamba ere ase eskini ya igoro. Gotakora ebiro ekiagera biaminyokire mono ekero ndoche na nigo chiaragirwe. Nabo onye nomomaete, lakini tiga ndamoa ribaga arabe omonyakeni ase ore, omanye ning'o, nabo agoteba nonye ne position yaye nereria eye, erinde tomanye gosuka gochia bosio. Karibu sana Bishop, bono nabo gotebia omwanchi omoriri naye ning'o, tomanye gosuka gochia bosio. Abakwane mbuya mono mwensi, mbuya mono ase ribaga. Oyo ogokwana ninkoroku John Orina Mwangi, Bishop Anglican Church of Kenya, Diocese ya Southern Nyanza, Kisii. Naboigo no chairman ya NCCK, Kisii County. Nigo nkorire mbuya mono ase ribaga koba ase studio eye ya Ndisi. Eh, mbuya kabisa bono omo bono mwaigure nigo tore na John Omangi, John Orina Omangi eh, oyio nere bishop ogochia gokwana amang'ana amange korwa ase ensemo eye ya ekanisa ya Anglican Church of Kenya ase orosagi rwa Kisii lakini Nyanza ne Nyanza totebe South Nyanza no are amo naintwe naro otebire nere omonyakerogo bw'ekeombe keria kia NCCK ase orosagi rwa Kisii gose Kisii County. Igo namange torachi gokwanera ande ekero totaka tomorekere igoro ya CBC mbaena na ebirengererio biabo ekero nkomobuna Bishop mwena na ebirengererio biaino gochia ase ekeombe eke kianyarete task force ande ekero yachete ase ecounty ya Kisii. Timanyeti gose mwachete Nyamira lakini oroche ribori ritang'ani ndakobuna aye oroche noisanegete ne style etask force eria egosangereria ebirengererio bia abakenya. Mbuya mono sana. Task force yarenge Kisii tarehe saba aria Kisii University noo nagenda nkarua amahoni egento ndatebe abanto nabo bategereretwe nonye chinsa chiarenge chinke abanto nigo barenge korua amahoni in summary form lakini nigo twegenete ng'a amahoni ayio nabo agochia korua sampling y'ebirengererio bi'Abakenya nonye abange babo tibarenge konyara koba bakorwa mashinani baike ase town, na bono Kisii county nenene, togo expect abanto barwe South Mugirango bache koreta ebirengererio ase Kisii University. Igo bado nonye ebirengererio biaruetwe, Abange nabo batigire isiko. Igo abange batigire isiko. Lakini naende oisanegete buna mbuya ekiombe eki egosangereria ebirengererio biaye Bishop. Ee, mbuya kegosangereria, nonya chinsa chiria chinyeng'e. Chinsa chiria chinke ase okoenana ebirengererio ebio naende mbare gochia koirana ase ecounty ya Kisii. Bono buna aye Bishop mwaigete ase ensemo eria buna SK Naende ekero ekwerende, naende inwe moruete, mwarua ebirengererio biaino, ekero kogenda korarigererwe emic yake, tiga toranye gokwana Bishop, igo mwanche more kanya gotoma ebirengererio biao gocha ase estudio ekero tokoboretie na aye noisanegete na ekiombe eke gia eke kiabegetwe na omorai bwense task force, eyio egenderete korigereria na korora na narari agochia kobekwa ase omoroberi o CBC oyio ogenderete korigererigwa ase ense yaito ya Kenya. Onyore na Amatemu amanene gochia are gokorwa ase omwaka oyo ekero egrade 6 bagochia gokora amatemu abo, tonyore na class 8 bagochia gokora amatemu abo, na class kia form, form 4 nabo ngochia bare gokora amatemu abo ase omwaka oyo. Iga namange agochia gokorekana ase omwaka oyo. Twairire ribaga eria abene gokobori na aye oroche ekiombe eki ng'erete tosangererie amaoni abo chinsemo ao ase ecounty, chicounty ao, mbachete ase ecounty ya Nyamira, bagacha ensemo eria ya Sironga abanto bakarua ebirengererio biabo. Boigo mbachiete mbache ase ekaunti ya Kisii chitariki isano na ibere, Abakenya bakarua ebirengererio biabo. Bishop otebire ng'a mbachiete ororo, nabo bakarua ebirengererio biabo, korende ebiro nigo bire ebike, igo omonto banto mbari korua ebirengererio biabo. Boigo banto mbakari baikere. Monto agocha korwa Moticho ward ache mpaka Kisii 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 University ache korua ebirengererio biabo, igo nabo okorora ng'a Abakenya bande mbare ebirengererio biabo bisiekereire isiko bataraikeria korwa ebirengererio biabo. Lakini ntoroche ng'a omoroberi oino nogendererete ase chikaunti chionsi. Ekeombe eki ngatebete ng'a goika chitariki ikomi na isano na isato omotienyi ogocha nabo okonyora nabaye naende oroboti rwabo gochia ase eserekari nere enyare gekorigereria. Bishop, bono buna aye omonyakerobo gwateba buna ore omonyakerobo bw'ekiombe kia NCCK. Naboigo ase amang'ana a NCCK na ase ekanisa SK. Mwarua amaoni aino gochia ororo, mwanyarua ng'aki apokeregwa ase task force eyio Bishop. Nigo ntagete goteba ng'a intwe buna Anglican Church of Kenya, orosagi rwa Southern Nyanza, naboigo NCCK, toire chingaki korigereria amang'ana aya CBC, na nabo twarure memorandum eye 24 pages. Egokuna amang'ana ao ao igoro ya CPC. Buna twarora ebirengererio biaito nabo biaruegwa naende nabo biamachi gwancheranwa koreng'ana buna twarigete ememorandum nabo baye receive ase eng'encho. Amang'ana twakwanete nabo are amanene sana, amang'ana ang'e saba amanene agwenerete korigererigwa nyuma CBC etarabekwa gose etaransa gokora emeremo. Teba ng'a negento gekwayererigwa CBC yanse koba implemented totararigereria amaswala ayio saba twanyara koba tokoraise. Bono bishop amaswala ayio mwanyara mokoraise nabo oratebe erimo erimo abere naende nabo bono toterera nararia arimo roche na CBC ere gokoruga nabo yare kogenderera lakini inwe buna ekiombe kiaino SK na NCCK ingosupport more CBC egenderere gose mogoteba buna eratenene ake. Otogoteba tiya teyayererigwa gokorwa, amang'ana ayio atararigererigwa. Igo nabo mogoteba namang'ana ayio ararigererigwa, ero mbuya ere, lakini amang'ana ayio ararigererigwa, ake emanye kogenda gochia bosio. Bono nabo oratete na bishop amang'ana aya mobwate moroche CBC are korarigererigwa, nararia aya, nabo ogochaka erimo, abere, atato, ekero toganyete ekiombe keria nakerokio, gechia gokora recommendations chiaye, chimanye kwereri omorai bwensi. Ring'ana ritang'ani rire ase CBC ribwenerete korarigererigwa, gose tiga ndachake ase ebinto bikorokwa ng'a tests chia CBC. Egento egetang'ani, ntobwate political goodwill, nimanyete eki ndakebeke ase ekegusii, abanasiasa mbasapoteti ring'ana ria CBC. Ne CBC nebwate ogosira korwa ase abanasiasa. Eri ne ribori abanakenya bagwenerete koiraneria because eserikari ya Ruto ekoreka yarenge CBC eye ero ekoka nebwate wasiwasi igoro ya CBC so political goodwill ne egento egetang'ani kegwenerete koraba settled. Eya kabere time Gochakera bono mpaka January, ebinto ebi bitararigererigwa binyare koba bigoikera. That's Totebe time frame ya bono iga totebe nemetienyi ebere totigareti. Time frame eyio neisaine, amang'ana onsi pi aonchokananete CBC araikeranigwe emanye gochaka, abwo nabana Kenya bagwenerete kweboria barore gose ring'ana erio ng'aki rire. Number three, igoro ya ring'ana eproposal ng'a Abana ba junior secondary bairwe esecondary. Okay. Abana abasinini bachie koburukana na abana abanene Abanene. ase chisecondary. Ase chisecondary. Eri ne ring'ana intwe buna ekanisa togokana ase eng'encho abana aba nabake bachia koba introduced gochia ase abana abanene bakong'ire ebirengero nababwate ebirengererio ebing'ao Kobaochogania amo, abana abake nabo baranyare koba bago feel emotionally disconnected, naende nabo barase koba mistreated na the seniors, ebinto na ebinge bire abwo bibwenerete korigererigwa naende tweborie ng'a ase secondary mbabwate infrastructure abana aba bakorwa primary bakogenda oo. Igo ring'ana eri ria domiciling junior secondary in secondary school ndibwate ebinto ebinge Bitakeire korigererigwa. bianti korigererigwa. Nigo mwanche omoreri noigwete na togendete gokwanera igoro ya CBC. CBC nigo omoroberi ore omo- curri- competence based curriculum egorigereria amang'ana aywo ekero grade six bagochia gokora amatemu abo omwaka oyo. Naende amatemu amatang'ani Nonya namatemo aye ntoramanye ng'aki agochia korwa abanto bange mbamanyeti, lakini tochia gocha kwanera ekero tore na Bishop John Orino Mangi korwa ase ekanisa ya SK eyio Nkisii lakini orosagi rwa South Nyanza ekero togenderete gokwana. Boigo nomonyakero bw'ekeombe keria kia NCCK National Council of Churches of Kenya ekero togokwanera otebire buna egento egetang'ani goika CBC erio buna nebwate political goodwill gose nkosirwa ere na abanasiasa ase atebire buna eserekari eria yarorekana enkoro Aya Jubilee njabwate na CBC egenderere, lakini eserekari eye yachire nabo ekorora na ogosukwana nkororo. Boigo otebire na time frame ya omoroberi oyio ng'aki ogochia gokoreka korwa bono iga goika January ng'aki oranyore na yakorekanire goika bono iga. Boigo oborire na abana aba abake bagokora grade six mbaende junior secondary bachie koburukana na baria abanene. Ebio naro yamanya koba na kizungumkuti nkere nkere abwo korende twenderere korigereria amang'ana ayio. Genda gotoma ochumbe yao goetera ase enamba ere ase eskrini yaye ore abwo ekero tokobwatia na Aye oroche ebirengererio bikwenanwa gochia ase omoroberi o CBC mbikonye ebirengererio ebio gose mbikonye omoroberi oyio gokina ase county gose ase ense yaito ya Kenya. Bishop naende genderera nabo agototebia ng'a gwatotebirie bitato naende oroche ng'a gose ekero ngokoboria ng'a ase ensemo ye chi ye chi ye secondary ye junior secondary naki inwe mware ko recommend abana aba mbagenda chisecondary igoro gose batigare ase chiprimary lakini basoe ase junior secondary. Ah, nigo togoteba onye gekobetereria CBC egenderere, ah, abana abake tibanyara koba bakoirwa ase secondary. Tiga junior secondary ebe domicile gose ebekwe ase primary. Lakini abana baria emanyekane barabwo junior secondary baegwe chiuniform ching'ao lakini batigare ase primary. Why? Primary nebwate infrastructure as at now. Chisecondary chinyinge tichiraba prepared ase ebirasi bia junior secondary. Igo ema maoni aito naria ng'a abana aba ba junior secondary batigare primary lakini baegwe chiuniform ching'ao na bamanyigwe ng'a barabwo bono bare junior secondary lakini ere domicile at primary. Lakini bono Bishop konyora eserekari yaagachire ebirasi, inche atera ebirasi bire yagachete buna totekereri iga inche agacha Sironga inche agacha ah, nonya na esukuru gete aria mbagache ebirasi bia junior secondary school. Igo batakeire babiagache primary gose ebirasi mbire chiprimary biria bibere bono totebe na biria ogochi gotigara grade eight na grade seven gose seven eight ebirasi biria bigotumeka buna junior secondary. Ebirasi ebi biatango biagachete primary, esukuru bia secondary chinyinge nchibwati nonye enough space ya okoagacha. Esukuru ya secondary chinyinge nchibwati nonye laboratories ebinto binde. Abana aba bakoenda junior secondary chisubject bagochia gokora chirichi naende nchitakere binto ki, ebinto ebi bionsi mbire ase chisecondary. Those are big questions. Lakini ase primary ne ribaga ndiro naende emiaka emiaka eye nere a big concern. Abana aba abasinini ase kobaburukania na abana abanene ase secondary eh, psychologically eh, enchera nere baraba affected. Enchera nere baraba affected ase eng'encho abana baria abanene ebirenge biabo na ebing'ao naende na abana barase koba abused ase chisukuru. Mono nabo chiday abana abasinini basangaine na abana abanene ayio na amang'ana al tabwenerete korigereriwa sana. Igo primary I think we are comfortable. Lakini bono Bishop ekero togoteba na abana gocha bare koba mistreated ase secondary aria, eraba buna Bachire lakini babekerwe omosingi obo kando bakomacha koba buna omanyete nonye ase chiprimary ntobwate ECD tokomacha tware na upper classes gose ebirasi biria biarogwa lakini ECD nere kando barabekerwe omosingi rende obo na nkorendwa bare ase chisukuru echi mobe comfortable buna inwe ekero ekero morwete recommendation eywo na bare gotigara primary lakini aria babekerwe amachiko buna namaya bagochi gotumeka. Well that is fine lakini oigwete recommendation ya clarification buna eye teyande serikali teraru clarification naki ebangete gokora amang'ana a junior secondary na na senior secondary egoteba abana bagende Bagende junior secondary. junior secondary but need written details njia policy there ya yarosirigwe ona egochi go safeguard The well being y'abana aba abake bagosoa ase chisecondary. Sawa egento getarikiri, getari ande, ng'ai oche gokeboreria. Eh, buya kabisa mbuya kabisa bishop ekero twenderete onye gokwana igoro y'amang'ana a CBC na ng'aki CBC task force nere ororo eh, ntwenderete konya komorekana gose CBC nere etest gose eh, mwatebire na abana mbaenda ba- bare gotigara primary mbuya lakini bono bishop ekero twenderete gokwana eng'ana eyio ekero bagotigara primary iga iga mbarimu ki bakobasomi Ase primary na ekero bakona ase secondary, inwe mwarue recommendation chinde naki motagete abalimu bagochikomentwa gose abana baria bagosomia secondary gose primary nabwo bakoenda gosomia abana aba koreng'ana naye. Eyio nero neri ne another concern twaraisia ase recommendation ase the whole question of teacher training. Ntwarora amatuko amagega Teachers Service Commission Gekoira abalimu bake koba train for one week bakamanya goteba bono babeire trained ase CPC babeire qualified kogenda kworokereria. Na ntomanyete omwana Kenya wa kawaida namanyete the role amachukumu a Teachers Service Commission. Amachukumu a Teachers Service Commission Entang'ani noko ogo promote teachers na korora ng'a capacity ya abalimu yabeire enhanced. Lakini mbabwati mandate yogo train teachers. Okay, teachers training ne role ya training institutions. Chi university, chi college chiko offer education programs. Naende tokarora Teacher Service Commission ega pick chi university ang'e isato ime ya Kenya go train abalimu igoro ya CBC. Eyio yarenge Mount Kenya University, Riara, and I think if I'm not wrong, Kenyatta University. Echio chionsi chire Nairobi. Okay, abalimu na Kenya bare spread all over. Lakini baka decentralize training ya CBC in, Ende Nairobi. in Nairobi. Abalimu mbarenge korwa Kenya bachiete Nairobi for that training ya CBC. Abake. Abake. Lakini togoteba CBC ngochiakera omwaka ogocha. Abalimu bairirwe iga ase teachers training na abake. Our recommendation neri ng'a E Ministry of Education tiga eanchere chi university chionsi chiria chikorwa education Education, program mhm, mhm. ne chi college Nonya Kisii University. nonye Kisii chi train abalimu on CBC bonsi lakini go pick chi university isato Mount Kenya, Riara and Kenyatta ekomachi kororekana ng'a Either we want to empower such universities and kill others. Ase eng'encho onye chibwate program ya education, ninki chitancherwe chionsi chirue training eye oroba Kenya, ekero abalimu baisane. Abalimu aba bono ba trainigwe tibaisai mbaraisana Kenya engima, abana ngochi bare koba left out abande, bachia koegwa abalimu bataraba trained, batara internalize amang'ana a CBC, igo tobe ng'a we are buying time, Abalimu mbaraba prepared, preparedness of teachers, eri ne ring'ana rigwenerete korigereria, na intwe buna abana Kenya, buna ekanisa, titoraisaneka ng'a abalimu babeire prepared for CBC. Why ekanisa togoteba igo? Because formal education in Kenya was begun by churches. 67% of Kenya Kenyan schools were founded By- chiachagetwe ne chikanisa. Nechikanisa, mhm. Iga ekanisa is a major ne, ne, eh, shareholder ase amang'ana education. Onye tari amang'ana akwanetwe 1967 eh, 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 discussion eyarenge ororo ekaba na government batoma abalimu ase esukuru Otherwise formal education is was brought in Kenya by the church. Igo igatotegerera. Ekero togwenerete ekero togwenerete gokwana nonya na abanto mbarabe buya mbaisaini, esyllabus ero bishop, eh, ne syllabus nere ngotebia buna syllabus teramanywa buya nonya ekero ogochi koera ase junior secondary, syllabus teramanyekana buya na ng'aki syllabus egochi gotumeka nereri eye, mpaka bono aba mpaka abaibori Bagumina, naende ebitabu tochi kogora, mpaka bono yasinyire ake. Ng'aki ero esyllabus oroche na nero koreng'ana nainwe, ekero moendete gokora obotuki na obotati korora na CBC ng'aki ere. Ah, a syllabus ntora basically ntoramanya eidara riego deal na amang'ana a syllabus how far bachire ase amang'ana a CBC. CBC, mhm. Of course togotebigwa gose tomanyete amang'ana a CBC nigo arigereretie chinsemo ang'e isano na ibere, seven areas. Entang'ani igoro ya communication. Communication, oboererani. Oboererani, igoro ya problem solving, igoro naki abana banto gosolve ama Emechando, emechando, imagination, creativity, amang'ana as good citizenship, abinto buna ebio nabio CBC erigereretie. Lakini naende ekero tokorigereria ecurriculum eye bono, ase baria abake twatestirie, tobwate abana bare grade six gocha nse, yama yaambire kororekana ng'a CBC eye, etari tochi koba bono expensive ase Ase omoibori. Kenya. Ase omwana Kenya. Omwana Kenya ase omoibori oyio ore economically Unstable. Unstable. Igo onye CBC egochia koba implemented naende yarorekana nere expensive, serikali bono tiga ebe tayari to fund that program. Ekere aba erole ya abaibori ebe clear. Buya erori ebe abamae kabisa because ba abanto goteba bare na CBC eye omoibori nere okare gosoma mono kobua omwana. Igo. Nabo batebire boigo. Nabo igo. Nabo naye bishop oroche? Nabo nkomachi korora igo, ase eng'encho inche nimbwate abana bare CBC, nabo nkorora ng'a bono inche bono ntagete gosoma, nainche tindi mwalimu, amang'ana ane namang'ao. Igo the cost ya CBC. Na the role of the teacher na omo- na omoibori nchibwenerete koba separated. Ee, naro otoma ribori ya Lindi Nyaboka abori na reka togokwanera igoro ya accommodation ya Junior Secondary School ekero bakogenda aria nkomache tokora na ebirasi nonya na aba bare ororo totebe nonya Ichuni totebe nonya Nkereri ebirasi ebi bire ororo mbiri konyara go accommodate bana aba baisaine nonya na echidorm nchisaini bono aba bagosa ororo koreng'ana naye oroche bishop nainwe recommendation chiaino Igo gwateba na mbakoba accommodated aria buya nonya bare kobekwa ase junior secondary yaani chi junior secondary lakini babe chi primary. Yeah. Tiba eh, chis infrastructural development ase chisukuru chinyinge secondary ochire overstretched. Buna bono twachia togatwara eh, a policy ya 100% Transition. transition chisukuru chinyinge chia high school nigo chire flooded. Naende chire flooded, oinyore ng'a ekero chire flooded, abana aba ba CBC mbarachio. Bono naende okomenta oo, ng'ai bagochi korara? Dorm nchiyo. Igo unless abana babe domiciled in primary naye babe day. Nigo mogoremenda babe day because nonya na ogotraveria omwana oche ochire esukuru gete kare omwana omoke naende emineti na nonya na obosombi nabo bokomobera egasi ekong'u ekero are omwana omoke. Igo korwa naki 844 yatebete na omwana goika aike eight nabo okonyora okong'ire obongo ake amanye kogenda ase esecondary. Mbuya kabisa, mbuya mono mwanche more genda gotoma ujumbe yaye ekero tore na Bishop John Orino Omange ekero togokwana amang'ana a CBC anene barabwo buna ekiombe gia SK ekanisa korwa SK amo na NS NCCK ne mbaruete recommendation chichi batakeire chiokorerwa korwa ase omoroberio o CBC. Bishop naende nabo okoenderea nabo totebe biria nabirobio mwanyara moko mokobibeka tene nimotagete bikorerwe emeremo. Egento keria takwanire ng'a teachers training ebe decentralized korwa Nairobi, from Mount Kenya University, korwa Kenyatta University. Kenyatta na Riara, ebe decentralized gochia ase chiuniversity chionsi ime ya Kenya, echi college chiria chiko offer education program, egere ebe balance in Kenya. Bono ekomachi kororekana ng'a Nigo totagete go promote university gete echi isato twakwanire lakini tebwenereti koba igo bwenerete abana babe trained all over Kenya ne echi university ne echi college tari teachers service commission teachers service commission egasi yabo no go promote abalimu go capacity build go ensure lakini tari go train mbabwati capacity yo go train. Lakini bishop bono ekero totigerete ase ensemo eyio ya abalimu nkonyora ore omwalimu akorete Agakora amang'ana aya Education 2016 no are isiko mpaka bono iga amanye gocha korikwa. Bono naende omwalimu onde ogocha komoirera ache koba trained CBC oroche nere gatagete ache korikwa. Indi koreng'ana ebirengererio biago oroche egento eke nkebwate obokorokanu gete boke ekiagera omwalimu oyo 2016 ere tasomerete CBC naende natagete ochi korikwa. Teri ochi komobera egasi enkong'u narikwa. Igo naende goika emineti eirane ase training amanye gochi gosomiwa igoro ya CBC. That's true Teacher Service Commissioner ase obomaene yabeire a let down gochia ase abana Kenya mono baria bafaria education mpaka bono twanya buna ekanisa gose inche bweka omonyene nanye gotwara logical explanation why abalimu Bagokora emiaka emenge isiko batanye korikwa. Omonto akorete esukuru ase 2011 mpaka bono iga taranyora Taranyora meremo. taranyora meremo naende togendererete go train teachers. A logical explanation teiyo abwo. Nkwakoyenyora. Inche naye Ekiagera abasigari barobwo ekero bakogenda bagokora naende basoka kegima barikwa. Basoka kegima. Abalimu barabwo Inki kebaberete? Igo obokorekanu mborasegete either commission ere a yes yes to the political to the government ya side na barabwo like teri go promote amang'ana ya abalimu yeah that's what I can say igo aba ba CBC tari bachi kogenda bara train bamanye korikwa. Kero kende nabo bako chitraining echi chikoba ongoing because bono CBC eye buna yachire gati gati ntogoteba ng'a abandu baratenene completely barande gosoma. Lakini bishop bono omanyete abwo nabo egocha tobera akong'u ake. Omwalimu nkoenda are nonya na emiaka totebe ebere osoma omanye gocha gosomia bono omwana gose nonya na etato. Lakini bono CBC oroche ogoku agoenda okuniwa ocha egento eke nere nkomokima ekegere amanye Competence based curriculum eye ninki? Gose nogoika akunigwe naende airane. Eh, bono ekio twateba Time limit. nachakera ng'a amang'ana time frame nyuma tora implement egento eke 100%. Tiakebwa engaki abanto babe prepared enough ebi ebirasi birabekwe kabisa eh, bira toraba satisfied ng'a ebirasi biaisanire abalimu baraba trained tobe satisfied ng'a ba babeire eh, ebinto ebi ekero biabeire settled political temperatures chiro divisions Chiraba in one mind, by that we give it a year also, then we begin. Nigo toganye Eh, ekiagera nonya nonye. nonya mbono abarimu abange nigo baprepete amatembe ochi korenda, abande nigo baprepete ng'aki amatembe agochi komakigwa, ng'aki abande baprepete ng'aki chianuari egochi koigorwa. Bange mbaprepeti na CBC eye ng'aki ere. Nonya mbono ntomaeti na CBC engaki egochi koba tested ekiagera nigo ere pilot nere entang'ani, egento gikoganya torore naki eko ego eko ekorigerwa. Mbuya mono baria ase baria bandete gotoma chichumbe chiaino, ndachisoma mora mora onchomba mbuya mono ekero agoteba noare ime y'omoroberi CBC gaki tigetigwe ekiagera nigo ere expensive ase omoibori, rirorio enserekari yororobi yororobi uchumi tomanye kororana ng'aki gosuka gochia bosio. Magati obebo agoteba nasalimia sana. Bishop noo tore nere noare ime y'omorero magati the star agoteba nogokwanire noare ime y'omoroberio kabisa mpaka twakorire mbuya mono genderera koba amo naintwe goika okore Jairus Silas Mokaya agoteba nonde ime y'omoroberio CBC nengiya ere korende ne chingaki chitarabekwa buya erinde CBC emanye kogenderera mbuya mono Silas ase ekerengererio kiao ogendererete gotoma gocha ase studio Lydie Nyaboke agoteba na CBC mbuya ere pi lakini nigo ere expensive ne eserekari Nigo yayerereti koreta CBC yare koratiga ake, buna Bishop atebire, nabo yare konyora na kera omonto onyemanyire naki ekogenda gochia bosio. Mary Nyaboke agoteba ako ndani kama kawa kama kawaida. Msito Gichana Chasba agoteba nainche nonde ime yomoroberio CBC gaki tiga erigererigwe amaoni aya abakenya bakoru tiga agende akore emeremo. Ere agoteba namaoni aya abanto bakorwa tiga agende akore emeremo teba buna Mbosa igo. Thomas Gesore agoteba ng'a ebirengererio Abakenya barure nebiya bire, korende CBC teba buna BBI. Ekiagera BBI ebanto mbaetete bakaira amaoni, omoerio oye egatuguterwa are, chibesa chia Abakenya chigasira. Igo etask force eye teba buna nigo egoeta korigia amaoni naende tekorera kende. Oyio Thomas Gesore ogoteba amang'ana aywo. Mbuya mono. Bishop naende genderera nabo ogoteba omanyete twataka otebe recommendation chiria moruete na ebinto biria moroche nabitakeire gokorerwa emeremo. CBC bono etaraba fully implemented. Genderera Bishop. Ah, twa amang'ana nare naende twarigereria eh, ring'ana rinde ndiri rikorokwa ng'a teachers student ratio abarimu mbaisaine Nomobaro bwa abana. nomobaro bwa abana abwo ase secondary bakoirwa abarimu mbaisaine chisecondary enga chibwate abarimu baisaine We are ntore chichairman bwe chisukuru chinde. Sukuru nchire toro totabwati barimu be chisubject gose torika BOM teachers. Bono ekero togenda togo flood another class to junior secondary eyio etabwati naende barimu. Abarimu aba mbare represented nonya ne chiprimary tobwate chibwate abarimu baisaine. Baisaine, mhm. Eh, ratio ya teacher student ng'aki ere ime ya Kenya. Ebi nabio ebinto ebinge togoteba ng'a nyuma CBC etarachaka biraba addressed. Number four, five, amang'ana a electricity connectivity na internet nchiroo ase chisukuru, chisukuru enge chibegete chi wifi, esukuru buna amang'ana a CBC amange abo Audit na online. tablet, online chisukuru renge chibwate Internet, ne estima. ne estima chigadget chitakeire nchiroro nchire funded yaya funding ye ye chisukuru kwaigure bono ya juzi honorable Omowasiri bwe chisemi Ezekiel Machogu. agokwana ng'a chisukuru bono amang'ana help na ebinto binde ngochibire korusigwa ororo. Bikorusigwa naende totagete kobeka CBC ebwate a lot of demand. Eserekari nere ready go fund ebinto ebi, stima, internet, all those. Gose naende through the back door, ebinto ebi bikoiranigwa ase omwana Kenya oyio ore already Oyio bono omwana aratoe buna narete ecredit kia emia tochia kobeka bundles igo naende omoibori ache ko ache kogarameka kabisa abaibori batebe buna togore chisora. Amang'ana ayio torakore ki? Toraba clarify. The whole question of funding. Serikali terache clear ng'aki etagete go fund CBC. Bono nkorora tore abana bako CBC aba twaetemire piloting ebinto chidemand yaretire ase omwana Kenya. Ebitabu, chirangi, ebinto ao ao tokogora every time. Gekoba fully implemented ekero serikali tara ere silent mibango ki ebwate igoro ya funding we need to think about that nyuma etarachakwa totebiwe ng'a funding ng'aki egochi koba infrastructure stima internet who should foot ase amang'ana aya ase eng'encho education eye entang'ani basic education E right ya kera omwana, omwana o Kenya. Naende Konyora. serikali egwenerete go provide. To what extent ego ego provide. Ayio onsi taracha very clear. Bono nere recommendation yenu nere rieye ane nekero chisukuru nyingi chitabwati estima, chitabwati gadgets, chitabwati online, internet, inwe recommendation yenu nere rieye ng'aki mogotebia eserekari, erabeke estima gose bono naende erige enchera ende Naende na. Eserekari tiga ebeke esitima nebwate capacity amang'ana aba akorete monopoly of electricity gochia ase Kenya Power and Lightning Company barusie ororo ekio abanto baegwe ribaga bagosupply chistima egere chistima chinyare koba chikoba supplied all over Kenya. Eproblem tobwate ya delay of electricity connectivity in Kenya A monopolising of power gochia ase Kenya Power and Lighting Company. Gochi company chinye chitakeri chisoke ende chiagu chinguru Eh, nacho. buna bono ekero am- communication kare yarenge K- KBC yoka amang'ana aya tarenge maya ekero yachete ekaigorwa registration inche itacha bono nkonyora tore habari Ntobwate freedom of speech naende nkonyora more amang'ana amaya buna bono korwa district. Eh, igo na power nero ebarigereria Mbiaka- ebinto mbire etabwenereti koba monopolized Mbuya kabisa omwancho omorega noigwete na Bishop John Omange anete gotokoerera igoro y'amang'ana a CBC. Nabo twataka tomorekere mono ekiara recommendations nigo chigenderete koruegwa abakenya ao ao. Abakenya mbare Bishop oboire buna ebirengere bikare gosangerwa naro obori na abakenya imore asoke naende mwenane ebirengere buna ebi. Egento eke naende gechi gosira buna CBC, ebirengere biaino mbika nonya na ase omorai bwense buna atomete task force eye. Mbuya mono ase ribori eri. Ekero nachaka nateba ng'a ethreat ene nere ase CBC, neri ng'a do we have a political goodwill? Buna benyete gosangereria ebirengererio yaani gosangereria. Gosangereria, onyore ng'a Ebigosangereria tu. goodwill teiyo. Because e impression mbwate kobua I could be right or wrong, CBC yarenge a project ya former administration. Jubilee, Bono, bono new administration eyachire ya cast out of doubt onto that program na ekiagera commission ya task force yatomirwe. Lakini rende CBC in my own that's my independent view ntorateba ng'a nembere wholesomely because 844 pia nigo yangobeka abanto togatwara unlearned graduate abanto bare graduated babwate papers lakini bakonyara go translate what they have into action. Now CBC nigo machiere kobaretera critical thinking na ebinto binde naki abanto bago create job not to be how to be employed but how to create to be job creators somehow. Bono egento togoteba nkeri ng'a teri imbe lakini teyayererigwa gochaka Ebinto birabekwa, ebinto bitaraba boronge ntobasa gokora try and error. Ring'ana rinde twatebete gose naende toko ribwenerete korigererigwa ase CBC eye, negento tokoroka ng'a value based education. Yaani amasomo abwate value totebe. Eh, value based education abana eh, chi amang'ana a corruption ime ya Kenya eh, ebi eh, vices chiro amang'ana nkoro togokwana igoro ya our rights eh, ebinto ebinge chi value values education ya CBC ebwate nchirichi nchiraba very clear also eh, amaadili because ntomanyete ng'a education is one way to instill values chie nation Gochia ase abana. gochia ase abana. Naende ase amagenderero ande onsi nigo togochakera ase education renewal of the mind. Twamanya ko recommend ng'a bono onye eke ochi koba, onye tochi koba value based education, then goika torigererie amang'ana a chapter of integrity. Chapter 6 of the constitution, integrity. Ebekwe ase esyllabus, ebe examinable, amang'ana a rights and roles and responsibilities of a Kenyan citizen sibekwe, barabwo abanto bagokwana igoro ya rights lakini banya gotebia their roles, okay, their roles of Kenyan citizen, lakini onye abanto bagoteba haki yetu haki yetu, lakini Lakini bamaeti Nkio otakeire gokora majukumu. Ebinto buna ebio bibekwe. Spirituality, religious, Egekorera abanto batagete korusia amang'ana a religious studies in the whole syllabus. Ekio ekero togokerigereria totagete tochie go produce abanto bare intellectually correct lakini bokemoika na bokenyasaye spiritually they are wanting. Igo omwana oito agochia koba an holistic or a balanced human being. Igo togo advocate for value based education naende twamanya korikomera echire esukuru etware omochaplain otomire either korwa ase ekanisa or seconded gochia ororo korwa ase ekanisa egere Edepartment eye etoke ase chisukuru chionsi across the country, ne chaplain eye ekorwa through the founder churches or institution faith based community. Mbuya mono Bishop ase twenderete gokwana naye amange kabisa ekero mwenderete ekero ogenderete gototebia inki etakeri kori CBC nataka torasiomie ase ensemo ere ya studio tokoirana torore na ekero ebiro biaito bigenderete kominyoka mono lakini tokoirana Tomanye kogenda korigereria ebike torore na amagani aya mwaenanire, inwe moroche na ngochia goikerana. Naye ganya gotoma ekerengererio kiao gototebia ng'a aye oroche omorori o CBC ng'aki onyoroche, ogenderere. Nabo agototebia ng'a oroche amaoni aya agosangererigwa, oroche nachie gokonya omoroberi oyio goting'a ase ense yaito ya Kenya. Tosiomie ase ensemo ere studio, korende tore ase entudo ende ya kabere ekero tore na Bishop John Orino Mangi korwa ase ekanisa ya ACK ensemo ya Kisii, ekero togendererete gokwana igoro ya CBC na amang'ana amasomo ase ense yaito ya Kenya. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obosie ne chikaunti chitoetanaine, buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, channel 195, Go TV, channel 824 na free to air decoders. Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao, naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Pancreas nekeungo ki'omobere gegotoka ase omobere ime mono, kere kati y'amaini na oroima, naende nenkoro, Nao gegotoka gati abwo. Pancreas ego produce egento keria tokoroka insulin. Insulin nere ekoregulate esukari tegenda inse gose egende igoro. Ekero ere igoro tokoroka hypoglycemia, ekero ere inse tokoroka hypoglycemia. Bono gati gati abwo nabo tokonyora ebalance na insulin nigo ekorwa ase ki? Ase epancreas. Egento gia kabere. Epancreas neya muhimu ekiagera nere ego produce chienzyme, chienzyme around three ntobwate lactase, lipase na echinde. Chienzyme echi nachi chigokonya gosera endagera, go digest bila chienzyme echi gosera endagera nkwaiyo nkoiyo. Enyagitari ya Worldfit Health Centre eyio egotoka ime y'omochie o Kisii nigo ekorua obokoreri bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, intwe nabanyagitari tosomete enchera enchera ya kawaida yokorwaria amarwaire tokoroka ng'a conventional medicine, nutritional medicine. and herbal in Malaysia. So ekero omonto agochia ase enyagitari yaito, intwe toko make sure ng'a twapimire omorwaire buya, twakorire diagnosis. Boigo mbabwate obokoreri bonde buna general consultation, okorengwa ase elaboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant based nutrition, nobonde obonge. So naki to kera omonto achire ofisi yaito toko make sure ng'a twamoadvisire nutritionally ng'aki akoirena ng'aki agoitanga korwa ase okonyora amarwaire. Itogotumia amariogo a kawaida ayio togoteba tokoruga ng'a conventional medicine, twatumia amariogo akorwa ase endagera buna bono vitamins ama fatty acids, naende twamanya gotumia amariogo akorokwa ng'a herbal medicine. Noo tore enyomba ya Uhuru Plaza iga Bosongo, egoroba ya gatato, eroom 307A, naende ntobwate ebranch omochie bwa Eldoret, enyomba ya Kogo Plaza first floor room 2, naende ntobwate ebranch ende omochie o Karatina opposite Absa Bank. Worldfit Health Centre, We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Spexels Opticians abwo bare ase eclinic kia Goodcar ime y'omochie o Kisii nkorwa bare obokoreri ao ao ase amang'ana y'amaiso na koonia ebirore magega y'ogokorenga na komanya omochando oo. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe gochakera chishilingi chimia isano na isato, na emerongo etano, naboigo eseti engima ase chishilingi elifu eyemo, ne chimia isano, ase ofa babwate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa mbili unusu mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa mbili unusu mpaka saa 10 jioni. Nigo bare ang'e ne supermarket ya Shivling na KCB Bank ime y'omochie o Kisii. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti eyemo, eyemo enoti, isano enoti, isano mara kabere, enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, Macho Bora kwa wote. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakorwaria gotumeka amariogo y'emete, amarwaire buna asthma, arthritis gose okobimba kw'amaboko n'amagoro, fibroids, diabetes gose oborwaire bw'esukari, kansa chionsi, libido, obwo bore oborwaire bwe chinguru chi'abasacha, high blood pressure, gokeyia oborito bw'omobere, amarwaire ye risangwa, chi'allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia, na ayande amange. Chimashini chiaito igo chigokorigereria chioka, intwe togokoeresa buna orwarete, gwatotebia ng'a ee iga abwo nabo tindi korara, iga abwo nkoigwa onde bobe, iga abwo gento gete na gento gete ngokorekana kere. Ekero twanyorire twakorire, tokonyora omorwaire oyo atakeire gokorerwa massage, ntobwate ebitanda bia massage, ntobwate abanyagitari bagokora massage. Nabo okomoakera esimi omodirector bw'enyagitari eyio, Doctor Joel Omayio, ase enamba enoti isano na ibere, ibere isano na emo, kianda ibere, inya isano, inya isano, gose omorikere email gochia info at tenaciousherbal dot co dot ke. Boigo nabo okobatarera ase ensemo ya Kisii Jogoo ase barai kogenda Nyamira enyomba ya Oraiti, Tenacious Herbal Centre, obobweni oregene. Ase egati yaito ntobwate abanto bare noborema, na abanto abwo mbabwate amagani abo, mbabwate ebiegwa, mbasomete, naboigo mbatagete amabaga ase emeremo na kobwatisigwa ase obogima bwa kera rituko. Nomaete ng'a abande babo nabarimu, nomaete ng'a abande babo nabanyagetari, nomaete ng'a abande babo nabanto bagokora amang'ana amakong'u. Nakio gekogera ase omoroberio bw'oborema ase obogima, Jared Wilberforce. Nigo agokoretera ensemo eria otamanyeti igoro yabo. Korende bono inyora igo omwanchwa, aa ekerema ngechiche. Abwo nabakoro baito bakwanete, bagateeba, Oborema igoro bore. Na. Kera rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia botuko, naboigo moiroro rituko ria Jumanne gochakera chinsa isano nemo chia mogaso. Wima Electricals and Electronics nabaonia b'ebinto bi'okoigokia esitima na electronics chi'ogotumeka nyomba buna chi TV set, chidecoder, chihoofer, chibirika chi'okoberia amache, DVD players, chimashini chi'okogingera, ebirobu bi'esitima bie chiaina ao ao, power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chi'okobaseria chianga, chi-insulator switches, chitester chi'estima, chimeter boxes, nebinde ebinge. Nigo bare ime y'omochie o Kisii, ase enyomba ya Gusii Plaza, eroom number G2. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo isano, enoti mara kabere, kianda isano na isato, ibere isano na ibere, gose enoti isano na ibere, eyemo isano na isato, isano na emo enoti isano na ibere inye, isano na emo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV. Emana bono mwanche omorero Ndisi TV ekero endete gotobwatia na ekero tobwenerete korigereria na korigoria na komorekera amang'ana ase CBC. Ande onye runa nere engaki eri omorai bwense anyorete gakobwatokia task force eyio endete gosangereria ebirengererio Korwa ase chikaunti ao, korwa ase ababwatani be chisemi ime na isiko ya Gusii ekero baendete korwa ebirengererio biabo igoro y'omoroberio o CBC ng'aki ochi kogenderera, ng'aki bagochi korwa ebirengererio biabo, gose ng'aki ekero barasangire ebirengererio ebi nigo bagochi koira amang'ana ayio goika ase omoraai bw'ense ekero anyarete gakobaro gakorosia ekiombe ekio. Ase ekaunti ya Kisii mbarwe ebirengererio ase University ya Kisii, boigo ase ekaunti ya Nyamira nigo ebirengererio biasangeretigwe ase esukuru ya abanyaroka ya Sironga. Ase Bishop arenge oyomo bw'abaria baigete ase ensemo eyio na korua ebirengererio biabo ebio bitakeire gochia gokorerwa emeremo gochia ase amatuko are bosio. Ntwenderete korinka na gokwana naye mbuya mono ekero orenderete gotobwatia ime y'omoroberi ekero togokwana igoro ya CBC. Bishop ototebire ng'a namanga atakeire gokorwa korende cha msingi gose keria Bishop ere akare gosingeria na goteba buna agoteba ng'a moroberi oyio twayererigwa, moroberi oyio mbuya ore. Kori kogichoirwe ng'ora ng'ora, nabo okonyora nokonyire ebinto gochia bosio. Bishop naende nabo agototebia ng'a mbiribia ebi bire bitato naende bitakeire korigererigwa ase omoroberi oyio o CBC. Mbuya mono nakwana igoro ya value based education abana baito banyare koba bakworokererigwa igoro ya amang'ana a values a role of the church religious education ebe enhanced sana ase CBC program. Ebinto binde mbire oro naende bibwenerete korigererigwa ndabiroke ebibwenerete komentwa ase amang'ana aya CBC. 2013 Education Act Nere negwenerete koba amended, egere enyare koba gekorigereria ang'e chinsemo isano. Ensemo entang'ani igoro ya definition of the sponsor and founder ase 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 Education Act 2014 Bill ebe amended egere erole ye sponsor 2014 gose 2013? Eh, 2013 ebe amended egere because oko ekero okorigereria amang'ana amagoso naro akoretwe amatuko amagega buna nachaka natetere chisukuru chinyinge ime ya Kenya 67% echiachagete ne chikanisa naende ekanisa nero founder ya former formal education. Lakini 1967 ekaba ng'a bono eserekari bagakwana ng'a tiga batoma abalimu lakini ekanisa etigare founder and sponsor. Lakini by and large ekero okorigereria kogenderera bono the government ya assume powers chia founder bono the schools are no longer belonging to the sponsor. It is public ne echie Echiete bono itakiwa chiko chia serikali. Eh, bono etagete go kwam twist everything eh, eh, with the disregard to the founder and the sponsor. Iga egento eki nkebwenerete koba kerigererigwe naende togo propose ng'a erieta sponsor, sponsor means an institution that owns land and property which the school is built on. Bono tari to to torusie erieta eri sponsor, egere tobeke e definition eyere more inclusive by recognizing ng'a echisukuru chinyinge nigo chiachagetwe naende nigo chire owned by the church and it should play a significant role ase esukuru eyio. Another area Torosie esemi autonomous government agency ekorigereria chisukuru echi chiabete founded by the church egere chibe under it chiarigereria daily learning of those schools. Ara composition of school boards Naro eeri eyio egwenerete koba reviewed, baria bagwenerete koba members be board. For example, onye esukuru yabo is founded by so and so, who should be PO, POM. Members, another area ni members of county education boards. Chiboard chinyinge chia chicounty Nigo okonyora ochire abanto bare members, they don't represent a constituency, okonyora ni individual cronies babekire oo babe county education board. For example, niga iga Kisii, I am the chairman of NCCK, NCCK is a ecumenical body emanyekanete naende ebwate chisukuru chinyinge. Member churches ba NCCK they are quite a number, Anglican, Lutheran, all this. Lakini omanyete ng'a ase county education board there is no member from NCCK. Abanto mbake baroo kwanyora ere ere either from one denomination nabo bare ase county education board, egento eki kebe reviewed constitutionally so that there will be balance. Abanto bakogenda oo nabo bono tobwate major ecumenical bodies, tobwate Seventh Day maybe, Catholic, Catholic, we have NCCK, we have EAK, eh. Tobwate Pentecostal Assemblies of God. Alliance. Alafu rende inki abanto aba those significant bodies chitari kobekerwa ase county education board. Abo barwe barwe amaoni Barwe amaoni. baoni amaoni ng'aki esukuru ng'aki chisemi chigokina chise ase ensemo eyi. Eh, chisukuru chinyinge ase gokora audit ya ke- ya ya Kisii for instance. Echinyinge chiabo nchiarenge church owned schools nigo chiarenge either DEB gose chiarenge public kiri ase eng'encho one denomination yarenge ase county education board bagachionchora quietly Egachika domain. Bagachidomain bagachikora chie chikanisa chiabo but in the real sense mbachagete Igoro- Ase eng'encho ya anomality errors composition of county education board Torigererie another question of transfer of property, assets, liabilities and staff. Abalimu enchera bakoba transferred, emegondo, chisukuru enchera chikoba registered, engaki nere Uhuru atebete ng'a chisukuru chibe registered. Twabekire esukuru etware title deed. The founder churches. But you see, ebinto ebi mbiyo ase 2013 Act. Act. Bono tiga ebe repeal, ebinto ebi bibekwo, egere bi address these issues of concern nkore ase iga. Who, definition of sponsor and founder, his role, torigereria amang'ana establishment of semi autonomous body, torigereria composition of school board of management, Torigererie county education board who are the members, torigererie amang'ana a transfer of. property, assets, liability and staff yaba yakorekana in consultation and concurrence with the founder and sponsor. Consultation and concurrence. Tari consultation bosa. Mbuya kabisa nara ogoteba na CBC requires high resources agoteba na gaki kindly rimboro ringo bishop gose government nerwe they should supply books to private schools eh, es- es- eserikali oche ng'aki ng'aki etakere okora obwamate bwaye ne private schools because nachi ngosira chire omoroberi o CBC batakeri babae ebitabu Ah, director korwa esukuru ya Tabaka Academy. Ekero tokorigereria ri- riswali eri currently if my memory teri gonfail manyete ng'a ase high education ase university egovernment ekore capitation both for public and private universities Igo batangotomera abana Ase university. ase university both public and eh, the fundamental understanding baye gokora eri egokora aywo neri ng'a basic education ne right ya ekero omwana Kenya bwensi oyo ore private na oyo public bonsi ngoakana bare tax E- e- eserekari chibesa echi echi resources chikorwa tari chiaye it's not government money actually it's your money intwe toro tobe Nintwe togokana tax. Eh, so eh, from my own eh, ase ebikaranste tindochi ng'a magoso naro ororo eserekari koallocate eh, ebitabu gose chibesa both public and private ntomaete to some extent private eh, some of them are out to do business Eh, lakini rende business eye is supplementing ebinto egovernment egwenerete gokora. Nabo ekiagera ngosira bare ekiagera na abana aba bairete aba abaibori bairete abana ase chiprivate echi na aba na aba eserekari nabo ngokana bare etaisi Eh. etax buna onde bwensi gochia ase eserekari. Eh, naende egento kiareti private chigacha chiagete go supplement government effort go supplement so uh, the basic Understanding nere ng'a kera omwana Kenya nancheire anyore education. Na eserikali ekero ekwa allocate funds, e allocate without eh, fear or discrimination. Because chibesa echi ekwa allocate tari chiaye. Eh, the president does not allocate money from his pocket. Nkorwa ase omwana Kenya orure chibesa. So ebitabu bicha private mbuya naende there are other organizations maybe chiranyare koba chiko donate ebitabu chi chi laptop ebinto ebio ase chisukuru nachio yabo togochi encourage chinyare koba chigokora igo. Ne chikanisa nchiroro chibwate uwezo nachirochi chibwate erole chibwate komeka a positive contribution ase education nachirochi nchiancheire gokora boigo. Actually ekero togosoma history ebinto ebinge egovernment egokora na ebinto ekanisa yagakorire. Yeah, the church nero yagakorire community services, education, health, oise gosoma origin of hospitals, schools, eh, nebinto binde okonyora ng'a it was the programs of the church. Naro okobokora Dorcas mokaya abori naki ng'aki torakore tomanye buna ebirengererio ebio bigosangererwa mbichi gokora emeremo, naende inki gekogera eserekari eria yarwete oo etare gosanga ebirengererio ebi emanye gochaka omoroberi oyo. Ng'aki tora ng'aki torakwane ring'ana eri Bishop? Ah, ebirengererio ebi bigosangererigwa nigo twegenete ng'a ah, eserek- eh, political goodwill eise kobao political goodwill eise kobao ebirengererio nabo bigoikerana eise kobao Lakini gotoka ng'a political goodwill teiyo, eye ne public relation exercise yokorigia enchera yogotuguta egento eke korwa ase serikali enkoro, rirorio Nabo erabe. nabo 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 erabe buna BBI. Naende of course Echikesi nachio nabo chikobekwa ase mahakama igoro ya CBC nero mahakama nere na ekero kende nerwe ebirengererio biaye. Lakini etogosaba ng'a ekero ebirengererio bigosangererigwa. Tiga bibe genuine ng'a ekeene ebirengererio togosangereria naende ntotake into consideration amaoni ya abanto egere tomanye korora. Lakini intwe buna ekanisa opposition neri ng'a ntorateba ng'a CBC nembe. Ntorateba ng'a nembe. Ntorateba gose nembe. Togoteba ng'a toe time to understand CBC tomanye inki kero Tomanye ebinto ebi unaddressed concerns twareisiri chiabeire addressed to the satisfaction of all parties, egere emanye koba echaku. Ase taiyo tokoayerera gochi abana aba nabaito, we don't want to toayererie abana tomanye gochi goproduce abana bare incompetent. Tiga to take time ebinto ebi issues echi abananchi bareisirie ase amatuko aya chibe taken into consideration chibe addressed consensus ebe built totware national dialogue over this togwancherana ase consensus then CBC eroll eroll out assume this was a trial last year yabeire piloting ebirengerero bono abanto baye test baigure nki kero bono tiga consensus ebe built. Ase naro abana baenderete goakuna omochando bw'enchara, omorakera nororo, Turkana, Laikipia, chisemo chiria chinde chia West Pokot. Bono omwana oyo West Pokot, na omwana okare gose togosirera totari gosiria na ense y'omwaro na eseseni riake, omwana oyo ase omoroberi o CBC, nachie goikeranigwa ororo, ekiagera nonya na ebirengererio biria abanto baria bakorwa igoro aria, barabwo bakare goteba na rende na mbagokwana ebi mono togokwana ekiagera barabwo mbachandegete ase ensemo y'enchara. Naki omwana one nachie goikera na noyo okare gosiria ase omoroberi o CBC, Bishop. Eyio nero ensemo eyemo ya concerns ambaye tokuraise, togoteba ng'a there are other pressing challenges, egento ekiya abana Kenya tobwenerete koba proud of mbuna ng'a ntori a banana republic, ntobwate esystem nero okanye egotumeka erabe buna A holding on, a fall back, tonya kogenderera as we improve ase concerns chiabeire raised. Chinsemo chiri chinde ase abanto bataraikerwa, totakeire abarai mbare ororo abanasiasa, chirepresentation korwa ase chinsemo chiria. Tobwenerete nabarabwo tobategerere, toigwe maoni ki babwate, barose mbabe mbare satisfied korwa ase eground ng'a CBC ekeene nebe tenable, nebe practical ase chinsemo echio, ekero twaigure amaoni ayio korwa ase bare, tomanye go build a consensus. Lakini teba ng'a CBC egochi go benefit one region in the country, we are one country and totiga abande magega, buna bono chinsemo chinde chia Kenya chiatigarete magega in the past, togoteba they were marginalized in a way. Teba nayarora ng'a CBC emachi korekana etagete koba designed and emachire is further other other communities. Igo tiga consensus ebe built, abarai mbare korwa ase chinsemo chiria bachorirwe, ba correct views, barete ebinto ase national dialogue conference. Birigererigwe. Ntari go assume ng'a ekero ba correctire amaoni aya korwa ase ense engima ya Kenya, omokutano nokorwa national level, abarai be Buna oria okoretwe na Bomas, buna oria BBI okoretwe Bomas. To abanto bakwane amaoni, consensus gegoima korwa then Tomosuke gochia bosio. Bishop ekero tokogora ntoche twatigara chidakika ang'e inye iga tokore omoroberi oyo ntwaroche omogwasiri bwa chisemi ase ekerima kegakara goteba ng'a igoro naka nasogete nagateba ng'a yaya nigo abwate bobe nigo abwatete bobe ekero arenge ase university ya Dedan Kimathi ekero yamanyete korekana nigo atebete ng'a bono eserekari ngochia go scrap go fund chiuniversity korende rituko ria igoro Naikerete goteba buna Yesu University ebesa nero y'eserekari. Inki eke kerengete? University roche chigenderere gosirwa n'eserekari gose bakore innovation erabaretere chibese chi'okobasira nonya nase amasomo gose operations yabo ya kera rituko. Egento totagete goteba, ntobwate three pillars chia university establishment. Inse koinyora onye tari eyentang'ani ne research, university they are out to do research. Eya kabere I think is to capacity. build. I'm not very clear but there are 3 3 pillars. Pillars. Lakini bono nigwenerete ementwe yeah one was community engagement another one is research alafu another one is education. These are 3 pillars. Pillars. Each university kira. Lakini bono nigwenerete add add one more pillar of of maybe innovation. Egere abanto banse koba innovative. Because university nyinge njiri innovative. They are just researching, people have research, they are not innovating new things. So another pillar never added as mandate university. Alafu manyekane ng'a chisemi ime ya Kenya nigo chire expensive. Naende serikali bantu kurigeri au ng'aki bantu ku reduce education ebe cheap ase chi university. Chibesa chiria bakorwa through capitation ase abana be chi university chiabere chigokonya omoibori ake ama somehow to some extent. Igo enkwana ng'a chibe stopped ebwenerete koba gekorwa ase government eywo tekoga well ase abana Kenya. Ng'ombe icio chienda gosirwa. Chi university chigenderere gosirwa. Igo goteba ng'a chibesa nchiyo then ase ki tobwenerete tobwate chi university chinyinge. Kare tobwate university eyemo Nairobi, University of Nairobi. Lakini there was a discussion in the country kwamba kere county etware University. Bono naende ekero ogoteba ng'a chibesa nchiyo chigofund university gomineti university chisiekwe. Ekero chigosiekwa ng'a abana aba bagochia naende twatebire 100% Transition. Tiga bae gochibesa. Tiga bae gochibesa lakini rende chi university nachirochi chianse korigereria other methods. Innovation gira gira chinde tinikam. Bono togotebia chi university chikore innovation yet ase chi pillar pillar of university education in Kenya echire 3 mandates. Toward education, research na administration, community administration. Bono rende tiga babeka amang'ana a innovation egere Mae kobwenera. Bishop amatemu gochara okorwa manene eye omwaka oyo iga ekero tobwate grade 6, standard 8 na standard 7. Aroche buna ense nere prepared ase amatemu ya omwaka oyo iga nonye mogasira otete na ebinto bionsi mbire boronge. Naende ngomachire gotebekana na amatemu goika araraibwa areta naende riberera ase ense ya Kenya nonye korwa ase amatuko amaya. Totagete koassume ng'a egovernment nebwate continuity. Ntoroche amatuko amaega amatemu siku hizi akomakigwa bwango tari ng'a amatuko akare akairire emetienyi. Bono korwa Matiang'i gocha gocha chiminista chiabeire ororo amatemo anyare koba gakorendwa buya na gokorwa. Nigo toasemereti naende ng'a gento keiyo kebe naende gochi koemerge ase amatemo arochi gosia. Amatemo ya serikali nebwate capacity yokoba prepared amatemo akore buna eganeirie. Environment eywo ebe created amatemo akorwe without interrupting aba amasomo ya abana. Igo abana baito ng'a kwegena ng'a nonye baeta through program yarenge tight ase eng'encho ya COVID ntwegenete ng'a mbaegwe enchera engiya bakore amatemo in a conducive environment nonye mbari bagochi komakia amatemo aywo mbanyara koba bakomark babwate in consideration ng'a ng'ai twarure in the past ng'aki bagochi koba grade ekero babe fair enough ase abana aba babeire overstretched ase after COVID as things chikoba normalized. Negento kende maybe bono abana members of parliament tobwenerete korigereria naende bakebeke into law in future igoro ya continuity of government programs. Amang'ana aya serikali ng'a ekorwa in counties and national government bagocha batinyia a previous regime bateba ng'a bono. Forget about so and so, I'm now here and once korwania ebinto biarenge ororo, ebi at the end of the day twanyora loss of funds, ebi programs twatwara lot of elephant projects bibwenerete rigererigwe bibe addressed through parliament bibe enshrined in law egere tobe na continuity of things. Ebinto biagenderera, ebinto mbigotenena. Buna bono ntomaete ebinto ebinge bigochia gotenena, buna toroche buna bono CBC we are not sure whether ngochia ere gotenena gose ngochia ere kogenderera ase eng'encho ya political Goodwill. will Sera. bono. Mbuya mono Bishop ase amang'ana twakwanera amange. Bono nataka na ourwe obosaimi bwao bwa omweri gose keria oratake gokora ekero togokora ekero togokorera omoroberi oyo ase emambi ya bono iga Bishop. Mbuya mono, nintete koiraneria abaibori ng'a mbuya mono, titokwa emioyo nonya uchumi kere enkong'u, tosabere ense yaito ya Kenya. Number two, nintete koganeria abana baria ba form four na standard eight, bagochia goikaransa amatemo, babe abaremu, Nyasaye abarende, banyare koba bagoeta buya. Igo buna ekanisa ya Anglican Church na NCCK, nigo tokoganeria amatemo amaya, na Nyasae abakonye, monyare koba mogoeta. Ase minister ya education, ye chisemi, nigo togotebia ng'a CBC twarure ebirengererio. Ebirengererio ebio mbanga national dialogue, toche toigwanane, titwayereria CBC, onye consensus teraba built. Onye goodwill gekaba built na consensus ebe ase abana Kenya, then CBC nario eragenderere, enyare koba kegoeta. Na intwe buna ekanisa, nto play our role gokora civic education about CBC, korora ng'aki tora support ekero twabeire engaged. Tiango tororekane ng'a engagement nero ororo gati ya government na the church, constructive engagement. Ekanisa nero yachagete formal education na nebwate positive contribution erarwe ase amang'ana aya CBC. Mbuya mono Bishop, mbuya mono mwanche omorina ekero kwanyora ribaga riao ria bene koba ase omoroberi oyo ekero twarenge na Bishop John Orino Mangi korwa ase ekanisa ya ACK ekaunti ya Kisii otwereire amange twakwana igoro ya CBC ane cha msingi ateba buna CBC mbuya ere lakini tiyayererigwa boigo goika etware political goodwill Abanasiasa goika batware rigosa gose batware omoyo bw'okoenda CBC erinde nario eragenderere gochia ase amatuko are bosio. Goteba ng'a tiyayererigwe ase okobekerwa emeroberi buya, nabo egotonya nabo okonyora ng'a yakonyire ase ense yaito ya Kenya. Igo ngogwakera mbuya mono ekero kwanyora ribaga riago ria bene korigereria omoroberi oyo togotebia buna genda koria rende Stephen ere obwansu omogusii ange kande toite omosira. Naende buna botambe goteba negento ekiya nekiya negento egiansu negiansu kegotoka ime ya Ndii Stephen ere obwansu omogusii Oyorenge magega y'ekamera kwenekio namariogi agochire ase enchera ya bene Joshua Uta, na inche twabwaterana twabwaterana na Sarah Nyarangi Ontita ase omoroberi oyo, ogotebia nagenderera koba ime ya Ndii nere obwansu omogusii, eriane Brighton Makori.